ספר תרי עשר, ספר הושע, פרק א', קורא לוי סודרי. דבר אדוני אשר היה אל הושע בן בארי בימי עוזיה יותם אחז יחזקיה מלכי יהודה ובימי ירובעם בן יואש מלך ישראל תחילת דיבר אדוני בהושע ויומר אדוני אל הושע לך קח לך אשת זנונים וילדי זנונים כי זנות יזנה הארץ מאחרי אדוני וילך ויקח את גומר בת דבליים ותהר ותלד לו בן. ספר עמוס פרק א', דברי עמוס אשר היה ונוקדים מתקוע אשר חזה על ישראל בימי עוזיה מלך יהודה ובימי ירובעם בן יואש מלך ישראל שנתיים לפני הרעש. ספר זכריה פרק א', בחודש השמיני בשנת שתיים לדרי יבש היה דבר אדוני אל זכריה בן ברכיה בן עידו הנביא למור קצף אדוני על אבותיכם קצף ואמרת עליהם כה אמר אדוני צבאות שובו אליי נאום אדוני צבאות ואשוב עליכם אמר אדוני צבאות.